Ni seen na album to hlayanyana, Levels, Xitsonga Prince, Xitsonga Prince Revived, Love and War, ku va na tisingili. So I'm the thing, my brother. Fana total. I misbehave. Fana mina ndlele. I wanna misbehave. Avuxeni na mixeweta ni mu amukela ka Conspicuous Talents TV, home of talent and analysis under the banner of Conspicuous Media. A hi tlangi na genge, so loko mi nge se subscribe ni kombela mi subscribe. Loko ri already se mi subscribe-ini, khensini ku va mi subscribe-ini. So namuntlha hi ya vulavula hi swilo swo hlayanyana, swin'wana swi to nghenelela loko kha ni vulavula na vhela, cause swi tele hi nga vulavulaka hi swoho ka Vatsonga Entertainment at the moment. But xo sungula ni ya vulavula hi Hennessy. Hennessy i tivise ku i ya humesa album ya yehe ku nga ri khale, a fane a tivisini namuntlha ku yi ya huma rini, but ku fikela sweswi ku nga 26 a nga se tivisa. And then loko ni nga bayiza, album nga ku ya vitaniwa Excuse Me. So Hennessy ka under Dumenta Music, I think is doing well in terms of the album ta yehe na order leyi a nga na yoho as an artist, cause if I'm not mistaken, a ri na deal yo karhi kumbe partnership yo karhi na va ka Vodacom. A ku ri ambassador ya ka Vodacom. Yeah, a ku ri ambassador ya ka Vodacom as an artist. Hennessy hi n'wi tiva as an artist, I'm sure na vo n'wi kume as an artist. Sweswo swi vula ku it's like ku na bag yi nga involved kumbe ku na envelope yi nga involved, which is good. A ku na nchumu xa wrong loko ti-artist ta Vatsonga ti kuma ti-endorsements, hi swona swa kahle. Swi komba ku na management a wu tlelangi hi tihlo rin'we, va busy ve le ku harasini. And then Hennessy na ti-album to hlayanyana, Levels, Xitsonga Prince, Xitsonga Prince Revived, Love and War, ku va na tisingili, Driver Marato, and then I think na Black Diamond a ku ri single. Ni tive Hennessy mehe hi risimu ra Black Diamond laha hi nga ta heta nyikiwa Cinca Mahanyelo Murhandziwa, which I think ku nga va ku ri rin'wana ra tinsimu ri nga mi introduce ka Hennessy. Ku va na Phinda Futhi, loko ri lo ni dyisa Phinda Futhi, ku va na tinsimu to fana na vo Romeo and Juliet, ku va na tinsimu to fana na vo va na misava wa nhlekisa. Okay, it's fine. Ku va na tinsimu to fana na vo Romeo and Juliet. So sweswi i ya hi nyika album yin'wana Hennessy. And then xin'wana xa koho, tinsimu ta Hennessy it's not seasonal songs. I tlanga risimu ra ku it's like ku ya hi ku i titwisa ku yini hi nkarhi wolowo, ri nga ku bela anytime kumbe any year. Hambi album se yo va yi ri na 2 or 3 years back, loko wo twa se i tlanga Swazini, u kuma ku tshama i siya mbilu Swazini, it's going to be relevant eka nkarhi wolowo, which is something lexi hi fanele hi n'wi phela mavoko ka xona, cause a hi nge tshami hi ri ku soleni nkarhi hinkwawo. So a hi languteleni album ya Hennessy, hi ta twa release date ku yi huma rini. N'wehe mi nga ta fikelela ku xava xavani, n'wehe mi nga ta fikelela ku streamani hi ndlela yeleyo. Prince Rangani i announce release date ya album ya yehe leyi ya nga ti ta va kha yi vitaniwa Mpfumawulo wa Limpopo Poison. So Limpopo Poison a ku ri na Benny Mayengani, Dr Joe Shirimani na Prince Rangani. So loko hi twa ku Mpfumawulo wa Limpopo Poison, vo tala mi nga ka mi hleketa ku ku nga va kha ku pfuka Limpopo Poison, yi nga vuya that combination, cause ha swi tiva ku 2011, 2012, 2013, 2014 va dimana va khome game, kulukumba lava va khome game ya Xitsonga kumbe vunanga bya Xitsonga. It's like we were entertained from all different angles, and then a ku tsakisa Xitsongeni. So mara mehe ni twa ingaku for Limpopo Poison ku vuya it's some sort of impossible, cause Benny i ta va n'wi byele ku yehe a nga ha pfuka tirha na boto wa hembe, hi ku loko a twa ndlala i ta n'wi minta. Se mi hleketa nga ku mudala yi nga n'wi rivalela for such things, and then yi tlhela yi kota ku ya nghena studio na yehe va tirha va yimbelela vunanga na. And then mi hleketa nga ku Prince Rangani a nga swi kota ku teka Benny na Joe a va faka ka risimu rin'we na kumbe ka album yin'we na? Sweswo ni twa nga ku swi possible, a nga swi kota ku vulavula na Benny, cause I don't think ku va holove that much lavambirhi, a va zanga va boxana na swihundla swa ku ya kwini, cause I believe va tivelana ku antswa. Cause loko va suka ka Limpopo Poison va suka va ri 2 va ya forma Black Poison. Loko Black Poison yi titivala va tirhi xikan'we through Rangani Music, even then Benny a suka Rangani Music a ya tirha ka yehe ka BMQ. So mara a va zangi va chingelana leswaku va deep. So I think Prince Rangani a nga swi kota ku va na Benny ka risimu, and then obvious a nga swi kota ku va na Dr Joe Shirimani ka risimu. And then na loko Limpopo Poison yo pfuka, I think nga ku ri something good. Benny Mayengani is good. As a vocalist, Prince Rangani is good. As a producer, Dr. Joe Shirimani is good as a producer na a vocalist. And then xin'wana xa ko Prince Rangani in terms of ku beka ti-vocals is good. So loko Lipopo Poison yi pfuka hi nga kuma swin'wana swa kahle. Do you think ku Lipopo Poison yi pfuka i mhaka ya right kumbe a hi mhaka ya right na? And then a hi buleni hi 10 years of dominance ya Benny Mayengani from, is it 2011? Let me not count the 2010. I think 2010 hi loko a ba rifu ra vitana liya ya disco ku ya fika 2021, 2020. Music wa Benny a wu se tshama wu ehla, a hi se tshama hi rivala hi Benny, hi ku Benny is out a gaming, cause nkarhi hinkwawo loko ho tshama xikarhi ka lembe hi nga twi nchumu from Benny, loko December yi fika va come back ya serious, like ku ciniwa, ku tsakiwa, tifenta hi ti tsaka, ni lava ka ku nga ri tifenta yena van'wani va tsaka hi ndlela yeleyo. But Benny Mayengani as a brand a yi fane yi achieve more than leswi yi nga swi achieve, cause loko i languta Benny i na influence, tifeni ta Benny ta n'wi yingisela swinene, and then I can say ta n'wi rhandza. So as a brand, Benny Mayengani is not big in terms of leswi a swi kumaka through his brand ya Benny Mayengani, cause I don't think i tshama a va ambassador. Lexi ni xi tsundzukaka ko va partnership nyana leyi a yi ri koho loko la ku va na Philip ta Mukava, a partnereni na va ka VW. Is it VW Polokwane or VW Centurion? I'm not sure, but hi xona ni xi tsundzukaka i Benny xexo. The artist tin'wani ta I'm not comparing him with anyone else, but loko last time ni mentionini ku Hennessy i ambassador ya ka Vodacom, I'm not sure ku Giyani or Limpopo, but a ku ri ambassador ya ka Vodacom. I'm not sure ku sweswi ku humelela yini, but Benny was supposed to get such deals. So i ncini swo ka xi nga tshamisekanga? Management who is managing him, are they doing enough to put him out there, kumbexani focus hikwalaho ka ku endla tigigi and events? Vona sweswiwa a ku na tigigi ti nga ku humeleleni, which means the brand Benny Mayengani a yi le ku endleni ka mali handlekeni ka ti-streams, ti-revenues ta ku huma from online stores. So mara if a ku ri na ti-deal tin'wani, like xikhwama xi fanele xi va xi kha xi amukela mali from different aspects. I hleketa yini hi sweswo? And then la xo hetelela a hi buleni hi Mr Post, move ya Mr Post from Team Shirimani to NR Music. Mi yi vonisa ku yini? Mi titwisa ku yini hi yona? Mr Post i ya ku kuleni ka NR Music. Mr Post hi loko se a nyamalarini gamini hi move ya ku ya ka NR Music, kumbe Mr Post wa ha ta tlhelela ka Team Shirimani na? And then mavonelo ya n'we ma amukelekile ka comment section. Sweswi mi titwisaka swo hi swoho, a ni na ku vulavula swo tala. So ni khensini, subscribe-ani, hi ta hlangana ka nkandziyiso lowu nga ta landzela. Loko ri ni mikandziya kun'wana a ni mikandziyanga kahle, mi ta ni khomela, i part ya game.